Mama. Giyon sa pagpatay siyo si Rizal. Ay ambot kay wa ko dito pagpatay. Ay mo pagsaba-saba anak kay basig maangin pa mo anak. Ay nabuang na. Close your eyes, dry your tears, 'cause when nothing seems clear, you'll be What the best thing you have? My smile. Why? Because it's the easiest